Ӏийса, хӀун эр дара ахь дона, округе, Ханты-Мансийский округ бохучу нахе хӀара, массаьрга а дона, алахь ши-кхо дош алахь, Ӏийса, дона. Да, массаьрга а салам маршалла ду шуьга. Дала барт цхьаъ бойла вай массарна юкъахь. Амин. Вай нахана юкъахь массара вовшийн дезара, вовшийн дашар лойла вай массарна. Дала вовшийн де эшча тӀехӀитта а, доьналла а, ницкъ лойла вайна. Амин, амин. Амин. Дела цхьа хӀума ду, вай вовшийн ца ешахь, вай оьшуш цхьа а дан вац вай дуьненахь. Дела вац. Иза. Дела реза хуьлда, Ӏийса, Дела реза хуьлда. Дала къобалдойла хьажа цӀахь. ХӀара Ӏийса хьажа цӀа воьдуш ву. ХӀара Ӏийса арабаьккхина некъ хаза некъ бу. ХӀара Ӏийса вай дона дукха везаш вай ваша а ву. Дала мукъалахь дона, хӀокхунна некъ нислур бу, хӀокхунна нийят кхочуш хир ду. Дала некъ нисбойла хьан, Ӏийса, Дала хьажа къобалдойла хьан. Дела реза хуьлда, Беслан. Дала хьо санна болу вежарий эша ма бойла тхуна цхьанна меттехь а. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. Беслан, хьуна сан вистхила хаар, цхьа политик хила хир вара сан.